saka kasai phai ka mwtai aboni bagino ang chakri chumkha mathia ka sakan kha kopala futa ka cha yago bo alta ka cha bo mwtai ka sakan rok side man bai ani kok bo alada ngi phai ka kok bo koi thangbai ka ani saka kaja ama songtramaa bo jagani hengke rok side man bai simna bari bo ama krika songtramaa ani saka phai ka naiti ani bukhnai ro je chuti kupur rong nang hamri mano je khi koge rong nang hamri mano anaro phai baidi alta kasa ko bang phulia obo saka ni hoite achai phayo an saka mwtai kaja ama songtramaa saba hamna muchong chuti kupur mani khi kogyang mani anaro phai baidi ang thik ka hamri hobai nai okay an mo video no nai baksa han udi hini wan chu tongna tangi mo beritini cover hai ingi tonga hai deba tangi mo beritini am tike mathia kacha kane blouse kacha kane phota lipstick riwe yago alta kacha hini baksa wan chu gi tongna kai tangi sana tangi hingke o je mwtai mannai simna bari ni o songtramaa no mannai ni bsaje bahana jekri da o rumi Debbarma aboro hingke rumi Debbarma te bin bsai hingke jerus Debbarma bodo hingke borok hingke to gabor dining na hingke gabor dini borok mwtai mannai ro ani reels video phai borok ana comment khaipeka thudi simano sidrama hini comment khaika abono tei ang video rikha bongno tei kaisa mwtai man tongnai kaisa dormo khaijak borok roksi jising hai borok no ang hai borok no thudi sima nang sidrama hini rewo angke tuma mwtai borok nei ngete anga gifruo bongno tei video khaijak tongo ang khaijak kri hiya khaijak tongo borok soyong si mwtai man kaisa rumi Debbarma ni bsai mwtai man tongnai kali mwtai mannai mano mannai borok hunuman no nuknai songkomal mani nuknai kaisa atete borok bahai ke o jerus Debbarma bahai ke borok neramis kathar sai tongnai tei ana thidi sima hani videos na bai comment khai mangka abono tei ang samani bongni comment phai bongni video nukha ke bongni video nuga ang tabuk tesa videos na mai mara jawnai do ingki tamni ingke bo tam saka noga asuk videos na mai busuk ajika hani chau busuk ajika hani ge jerus Debbarma ang no sanan musungo noga asuk ang videos na mai nongni abo nongni o video ang pura rang busuk mang sanada $100 kai thangka nongni o video kaisa nongni songtramaa hani remang no $100 kai thangka hangke ang nai noga asuk nongna ti videos na man ani busuk love tong saiman ingka te kaisa ko jerus Debbarma ang no sanam sungo norok no hinmani norok ang nong no hinmani simida nugui tong hingke te bui rose khaimani nong no te buini video nong no ti samani aro kai ning nugli ada aro kai tangi comment khaimani lela anaro kai phai tangi khai tong phaiala hingke te tam hin sapo busungno te ka hamya kok sasuka koekta 5-6টা video tongo hanai sau snam nai tan rong tei tang snam se ke tongnai sa ingke dari putar modu thangai sengka wa bongke tam matai sla ne ingke apar tam saka lokhi matai ni bsai ni mung tama kartik dang khata bong ka sai simalia fu ingke ta par tei tam ka video ingke tabuk mo kok sai tongnai ingke ning da kok sai tong na mutai da kok sai tong pertama sama ang ma songtramaa ang no kok sawi tong lokhe ta par last tam sungja soka last tam soka raja rok sini bubagra raja rok to tong mahadev rok bai mili mane nuguya koni kok sanai raja rok ni mung banarang na saimanani kok sung simi matai rok simi saimanai kok gia ingke gaban pura sungja putam saka raja nugnai bir bikram kishur song nota borok dam matai nungnai borok thigla kamu bela sini bubagra bir bikram kishur song thigla kamu mahadev bongno puran riwinar kamu bongni langma thigla kamu bela joti no borok no nugnai hingke tei tam saka hingke te kesa nini buma ka phusphung sogna ang tukunani tewaisa tangi tukui di ini sai roh kan ini obekrajek acting kereng berisik saka angki kunani ini aburtam saka ini bai songtramaa aburtam hi saka tangi tukui din saka
बै mwtai kawi saka kawi der kali tu burong da tangi tu kui din cha ni ji si tangi ti ka thar khogui tul si jar oi tu pur na nang mani buti abo mwtai rong na ba tangi tu kui din ga mwtai ba tiring hi mai thanga ingem norong no kui soitan phajin hiya ka samna hinai sa de sala ingem phadiang norong no o je jerus Debbarma rumi ni bu sai ni video funo gwa nang ke nai phari potam tam hin sa ke bin kong nang te bari play re nai ke norong ko nai tong ri nai ka za khang ke ba kai chunani nung nogo to tongo video khakai nung busi income khaimangka ni nai video bunyo hami video khakai nung viral khakai nung upload khakai tongmani nung a video viral khaimani nung busi income khaimangka busarang aji mangka sala no tongoi bunyo viral khali no viral khai ang busi income mangka chana da ang $100 angka nong no video khai ang $100 mangka $100 rang thokai sai tongmani nung o jaga phaji nai pheko nung bagi sai tongmangka bunyo rang thokai sai tongo phajil henai nai nung lachi de kisipana nung nogo to tongoi bunyo video susnamui viral khakai tongmani ang nogo tong thode video snami ang ka boro thangai bo video snamna la bolongo thangai de video snamna ne nogo tong thode video snam tong la che khaye hin chawo ka ang tam ni la chi tong sa nogo tong thode video snam ba da kon te sa video snam na program bolongo thangai snam chuan do mo ka cha nogo tong nung tini ko kasia ba hisidra sajang make nung bake jol jang rangkasa bunyo ko khaime sidra sana sagang kahamno buji video khladi ha asak sara dunia bui borok bomno haing tongmai busuk pap sumchok khai tongmai nunga borom khai nungli amsa sara dunia busuk pap khai tongbai busuk sumchok tongbai aborong no khang nugli haida ang ni si pap gnang sumchok gnang ke bang boro pap gnang sumchok gnang ro nuk tongsa ang bador ma khai jak mutai manai ro nung nai ta nung tam phni kok sai to khabu bui pap gnang sumchok gnang ro pap gnang no nuk ba je dor ma khai jak rong si mar kharai ble tut nung siana jerus bin aman kisah penuh bin aman bisa tahu nong kerjaku tahu nong kerja habi dong na busuk doroti habi dong sapung rok dah ang ama songtramaa bono jiya sakai tabun je ang kok sai tong na ama songtramaa acha o kali mwtai ba mahadev mwtai ro nong nai rok nge khorok se sing rajan bungsai jaman abo to raja ni bumung to norok bo sai mana ni ko sung simi sai mana ni ko ge tabu raja tong je agini raja ni ke sui kelang khang jak nai dok bumung rok tong na obrong hotan ui khai ta nable mwtai ba sai jaman obusi mwtai dunia guri tong nai rok ba अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है u je tam sakanung ta sing mahadev rok non nog nai ama hai raja rok bumung ta tong kebo nog nai bumung ta nung nai ni bumung to raja rok to maharaja bikram kisu songrong ta bagi thaje ko khaime samani no khai nung buji wi nung bunyo joli jaga nung video tisa viral khayo nung bunyo baga asa video viral khai tongmani khai abo khino ke kok saka ha tam bagi nung sajago ni tong sai bi nung sajago nung sisegang kok khaime sidra kok samani nung sengsa blaja ni na bor muthakti nung kahamno phunung bi haimian ta khadi ha jotoni bekha tongole nung tango ma hai khai tongba non te kun ko no rasa soyung ma dai ma jang ke ba ani video khai mana ti ning tam no bakha tu khonang jak sala an chimi da bakha nong bakha tong am sai mana no bo jol na rang nai no ingka an video khai mana nong bakha tu khonang jak ge nang no thudi shui ma nong sidra ma ni comment khai nin bing na ti ang bo sai man la ni ma khang na ti ba ang bo te ba comment khai ma no e pa nang khai ta ingkan video bos ke nang ma thang ai ri sina ingke nang nai nang an khak lai nang an video no bet la na ham jak khana ni mo video wa do te nai din te like di share khai di te ga nai ku ni mobile ong ni ya ko phake buni subscribe khai di nang nai tu do zero step ma yan tinin videos ke na ma thang ai ri sina nang ke sap sa ja ke comment khai thabai di nong ni comment ba wang pore wo ingka tin bagai senang ka video do choto no ti berkaham ka chẳng bay da jeres Debbarma terumi Debbarma ma songtramaa nong ne ara khuri kana ra phai kya